Уи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъахэ, фӏэхъус дахэ фызох си лъэпкъэгъухэ. Гъатхэ бзухэм я уэрэд макъыр нэхъри лъэщ хъуурэ макӏуэр, щӏылъэр зэщӏогъагъэр нэр игъэгуфӏэу, псэр иришажьэу. Ди хъуэпсапӏэхэр нэхъри ӏупщӏ къытщищӏу. Зигу зэӏухауэ махуэ къэунэхуам пежьам ехъулӏэныгъи къыпэплъэу жаӏэр. Ауэ дэ ди жеинэхэм дыщӏэӏуэтыхьыху, зыгуэрхэр дыгъэм пежьэри, абы и япэ бзийхэм зригъэуащ, уэсэпс шыугъэкӏэ зигъэщӏыӏэтыӏэри и мафӏэми пэрытӏысхьэжащ. И лъэгуажьэр зэрытым и щхьэр иту губгъуэм ихьауэ щыта Туаршы Мурат нобэ илъэс тӏощӏым мащӏэу щхьэдэха къудейщ, ауэ и ӏуэху зехьэкӏэкӏэ гъащӏэ къэзыгъэщӏахэм яныкъуэкъуфынущ. Къыкӏэлъыкӏуэ дакъикъэхэр Зеикъуащхьэ щыдгъэкӏуэнущи, девгъэпӏэщӏэкӏ. Зеикъуэпс псэщӏэ къыӏукӏэжа хуэдэщи, и лъащӏэм хэлъ мывэхэр игъэпсалъэу и гъуэгу хегъэщӏ. Абы хэлъэдэж Дол и псынэм и гукъеуэ макъми зиӏэтыжауэ, псынэпскӏэ къуэ кӏуэцӏым къыдэж псы цӏыкӏур егъэбатэр. Щӏылъэр зи уэншокурэ уафэр зи тепӏэну къэзыхьа лэжьакӏуэшхуэхэм, къуажэм и нэхъыжьыфӏхэм къадекӏуэкӏт, Зеикъуэпсрэ Дол и псынэмрэ я даущым зрагъэӏэтын щӏадзамэ, зомыӏэжьэу губгъуэм уихьэн хуейуэ. Ахэм яжь къызыщӏихуахэращ ноби адэжьхэм я ӏуэхум пызыщӏэр. Зеикъуэ и къуэкӏуэцӏ бэвым зыщиукъуэдиящ Туаршыхэ я хъызмэтым. Пщэдджыжь емышыныр зэфӏэкӏащи, Мурат и ныбжьэгъу щӏали и гъусэу, гупсэхуу щӏеплъыкӏ бжьыхьэ сыхьэр къызытрикӏута щӏыгулъыр. Лэжьыгъэхэм къинэмыщӏауэ люцернэ хыдолъхьэ, мэкъу пыдоупщӏ, хьэуазэ, ячменыр ӏутхыжа иужькӏэ дошыхь, мин бжыгъэкӏэ догъэтӏылъ, щӏымахуэм ядгъэшхын силосыр апхуэдэ къабзэу догъэтӏылъ. Мы губгъуэм сыт къыщыкӏар? Мы губгъуэм ячмен къыщыкӏа, хьэцэпэцэщ, мыр мазэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ хэтлъхьа, гъатхэм халъхьэм хуэдэ яровойкӏэ зэджэрэ. И теплъэкӏэ-тӏэ дауэ къыпщыхъурэ? Фӏы хъуну? Фӏы хъунущ, мис махуэ зыбжанэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, удобрение тетпхъа, тхьэкӏумэшыхьщ зэрыплъагъу, мис. Ахуэдэу уэ къомылэжьыжмэ, псори къэпщэхуну гугъу зэрыхъумкӏэ? Псори къэпщэхунур гугъущ-тӏэ. Уэ дэ ди зэрыӏэбэн диӏэ, техникэ диӏэу дэ долэжьыжри, нэхъ лёгкэу апхуэдэу щыту макӏуэ. Ахэр щытщӏкӏэ цӏыху мэлажьэ. Къуажэм дей мыст токыр яӏыгъщ, ахэр здэдгъэтӏылъ складхэр псори дэтщ, тракторхэр дэтщ, догъэлажьэ. Мурат мэкъумэш лэжьыгъэхэр фӏыуэ езыгъэлъэгъуар и адэ Мурадинщ. Илъэс пщыкӏуз нэхъ имыныбжьу губгъуэм иришэри, нэгъуэщӏ ӏэщӏагъи зэи и нэгу къыщӏигъэхьакъым. Краснодар и аграрнэ ищхьэ еджапӏэр къиухри, и зэфӏэкӏхэр щӏэныгъэкӏи щӏигъэбыдыхьыжауэ къекӏуэлӏэжащ. Иужьрей илъэсипщӏым щӏыгуу ялэжьыр гектар щийм нагъэсащ, ар зы колхоз цӏыкӏу хуэдиз мэхъу. Лэжьыгъэу пыщӏари махуэм сыхьэт бжыгъэу илъым тежыжауи къыпщохъу. Ди дей ӏэщ дэту щыта, щыгъуи зетхуа, ди адэжьхэм зэрахуэу щыта. Ауэдурэ хуэмурэ дыкъыхуэкӏуа мис дэри мыпхуэдэу. Ди гур хуэкӏуэу тфӏэфӏу дахэтщи, адэкӏэ къыддэхъумэ, Алыхьым жиӏэмэ, ауэдэ къабзэу дахэтыну ди гугъэ. Хозяйствэр зэдгъэпэща зэрыхъуар мис мыпхуэдэу колхозым яӏыгъауэ щыта фермэ ди адэм, ди адэм къищтэжри, мис мыуэдэу зэфӏэдгъэувэжри хуэмурэ тӏанэ длэжьэн щӏэддза. Дызэрыӏыгъщ, дызэдоӏэпыкъу, мис нетӏэ зэрыфлъэгъуа ди ныбжьэгъу пари хэт сыт жетӏэми псори дызэдоӏэпыкъуж, ди дейхэр псори дызэгъусэ, дыкъыдокӏ, долажьэ, парим и хьэуэ жиӏэкъым, ди къуэшхэр къокӏуэ. Ди адэ къуэшхэр къокӏуэ. Мы ӏуэхум ухагъэзыхькӏэ улэжьэфынукъым. Уи гур хуэмыкӏуэмэ, зы махуи мыр зэрыщытыр пщэдджыжьым жьыуэ укъэтэджыну, пщыхьэщхьэм жэщыр хэкӏуэтауэ ущыкӏуэжын мэхъу, ущымыкӏуэжын мэхъу, мис ауэдэ ӏуэхущи, ухагъэзыхькӏэ улэжьэфынукъым. Къыбдэхъунуакъым пари. Просто уи гур хуэкӏуэу улажьэмэ, улажьэмэ лыжь пшхыну жыхуиӏэр ахуэдэ. Адыгэ псалъэщ. Дапщэ фызэрыхъур фи унагъуэр, мыбы псори дыхэт жыпӏэ? Ди унагъуэр си къуэш нэхъыщӏэ, сэр нэхърэ илъэсиплӏкӏэ нэхъыщӏэ, си шыпхъу, ди анэр, ди адэр, ауэдэ къабзэ, а зэрыжысӏам хуэдэу ди ӏыхьлыхэр, адэкӏэ адрей си къуэшхэр. Апхуэдэу мис зэдоӏэпыкъу, къокӏуэ. Си къуэш нэхъыщӏэри фӏэфӏщ-тӏэ, ну, йоджэ, иджысту щыӏэкъым, ауэ къэкӏуэжмэ ари итщ, мыуэду щыту къыддоӏэпыкъу, зэрыхузэфӏэкӏкӏэ ещӏэ. Япэ былым зэвгъэпэщри, итӏанэ щӏыгухэр хэфлъхьэн щӏэвдзарэ? Япэ-тӏэ былым зэдгъэпэща, япэ щӏыкӏэ мы жэмкъашым мыстакъым, перву лым, лымкӏэ деплъа, Тӏанэ хуэмурэ, хуэмурэ жэмкъашым тхуэкӏуэжа. Сыт нэхъ тыншыр тӏэ иджы? Нэхъ тыншыр къапщтэмэ, лыкӏэ, лым упылъмэ, лыр нэхъ тыншщ, сыту жыпӏэмэ, лыр былымыр ибоубыдэри богъашхэ е богъэхъу. Мыбы махуэ къэскӏэ, ну, уапэрыкӏ мыст хъунукъым. Пщэдджыжьым жьыуэ. Зы времэм къэпшын хуей, пщыхьэщхьэм зы времэм жьыуэ къэпшын хуей, уакӏэлъыплъын хуей, шкӏэ бгъэшхэн хуей, ахэр псори хьэлъэхэ. Сыт хуэдэ лъэпкъыгъуэ фиӏэхэр? Лъэпкъыгъуэр япэ зэрыщӏэддзар симментал, мис жэм къуэлэнхэмкӏэ ахэр симменталхэра, иужькӏэ мис мо зытефхахэр, ахэр швиц. Нэгъабэ ищпэгъэм къаша, Ростов къраша, именно мы ди Ди мы дыздэпсэухэм тегъэпсыхьауэ махуэдэ мыстхэ. Дапщэ къыватрэ-тӏэ зы жэмым и кум тет? Зы жэмым мис иджыту гъатхапэм зы жэмым 18 литров суткэм къыжьэдошыф. Ар фӏыуэ пӏупщ хъуну? Мы ди дэ дызэрыпылъхэмкӏэ, дэ ди мыстхэмкӏэ ара. Ну, фӏы дыдэ ахуэдэу. Дэнэ фыхьрэ къэфшыр? Къэтшыр къакӏуэ ящтэ цӏыху щыӏэщ, апхуэдэу щыту мы кхъуей зыщӏхэр, мис апхуэдэу щыту, ну, абыкӏэ проблемэ диӏэкъым. А щӏэвыщӏэлыфӏэхэмкӏэ къыщӏадзами, нобэ жэмкъашхэм зратыжащ, ахэм я бжыгъэри щитӏым зэрынахьэсу зэрагъэпэщащ. Дяпэкӏэ гъэшми зделэжьын завод цӏыкӏу яухуэн я гугъэщ, кхъуей лӏэужьыгъуэхэри тхъури езы дыдэхэм щащӏыжу. Ауэ емыжьагъэххэу хуэзащ мэкъумэшым щылэжьэну гукъыдэж зиӏэхэр мащӏэ дыдэ зэрыхъуам, япэм ар къуажэ гъащӏэм къыгуэпх мыхъун ӏуэхугъуэу щытамэ, иджы гугъуехьышхуэу ябж хъуащ. Япэм цӏыху лэжьэн щыӏэт куэду, мы мы ӏуэхухэм хуэлажьэу, ауэ иджысту псом япэ цӏыху лэжьэнра. Цӏыху лэжьэн уимыӏэмэ, пари пхузэфӏэкӏынукъым. Мис а зымкӏэ нэхъ хьэлъэ хъуа иджысту. Япэм зэрыӏыгът, арат, цӏыхур зэрыпсэур ахуэдэу губгъуэкӏэ мыстти, ара, ауэ иджы ахуэдэ щыӏэжкъым. Цӏыху лэжьэныр улъыхъуэн хуей. ӏэщым пылъауэ, пылъыну хуейуэ, яфӏэфӏу, я гум къищтэу ахуэдэхэр мащӏэ иджысту. Фэ къывдэлажьэкъым апхуэдэ, ара? Къыздолажьэ си дей зы щӏалэ, иджыту зыр дэсщ, зы фыз, зы фыз тесщ, жэм къеш, къабзэлъабзэ зэрехьэ ахуэдэу щыту. Сэри Сэ махуэ къэскӏэ мыдей с утра до вечера жыхуиӏэу ауэдэ къабзэу сыщыӏэ мыдей махуэ къэскӏэ. Нтӏэ, ущытезашэ хъукъэ мы ӏуэхугъуэм? Ущытезашэкӏэ мыдей щыгъуи мыст уиӏэ къуэдеймэ пщӏэн богъуэт, зейкӏи уезэшыну щыткъым. Уезэшу зейкӏи пари. Зэ былыму уахоплъэ мобыкӏэ, шымкӏэ, мис ауэдэу щыту хуэмурэ. Ара зэрекӏуэкӏыр. Уи махуэр сытыра щыщӏидзэр-тӏэ? Ди махуэр иджысту гъэмахуэ хъуащи, четырым щӏедзэ. Четырым уже узэфӏэту укъэкӏуэн хуей, жэмыр, жэмыр щӏэбгъэхьэн хуей, жэмыр еппхын хуей, ӏус яптын хуей, шкӏэ бгъэшхэн хуей, аткӏэ ипхун хуей, бгъэхъун хуей, мэл, зэрыфлъэгъуа шы, мис ахэр дыдэхэр цӏыкӏуу зепхьэн хуей. Сытми техникэм и нэхъыбэр ищӏэми, цӏыхуӏи хуэныкъуэщ. Цӏыхуӏэ хуэныкъуэ-тӏэ мыр ахуэдэ дыдэу мыст совершенствованэ ахуэдэ мыст хъуахэкъым иджыри мы ди мыстхэ ахуэдэу пщӏыну ӏэджи хуей, ауэ цӏыхуншэу улэжьэфынукъым, цӏыху уиӏэн хуей. Укъыщытенэ щыӏэ? Сыкъыщытени щыӏэ-тӏэ, а жэмхэм я лъхуэгъуэ ахуэдэу щыту уакӏэлъыплъу жэшкӏэ укъэмыкӏуэмэ, уи ӏуэху кӏуэтэнукъым. Пари. Уи ныбжьэгъухэр куэдрэ къыптехьэ? Си ныбжьэгъухэр къыздокӏуэ, си ныбжьэгъум зейкӏи салъэӏуауэ Тхьэм игъэпсэу, зейкӏи парэми, хьэуэ зейкӏи жиӏакъым, зыхузэфӏэкӏ зи лэжьапӏэ къэзгъанэу дажи къакӏуэу жэм, мастэ хэтлъхьэн, дгъэпскӏын, пари, псори къыбдэзыщӏэ, псори ахуэдэ къабзэ, псори лэжьакӏуэ. Ныбжьэгъури ди куэдщ, дызэхуос, дызэхохьэ, дызэрыӏыгъщ, а зэрыжысӏам хуэдэщи, парэми, зым зыгуэрэ ищӏэн хуей дыдощӏэ, къыздащӏэ, мис ауэдэу щыту дызэрыӏыгъ дызэкъуэтщ. Псэ зыӏуту хъер къызыпыкӏыну сыт хуэдэ зы псэущхьэри хъызмэтым щызэрахуэр, абы яхэтщ къаз тхьэусыхэрейхэри, ӏэщӏэвыщӏэхэри, мэл-бжэнхэри. Къегъэбыдылӏа хъупӏэхэри къэухъуреихьащи, ахэм хуиту губгъуэ тафэхэм зыщаухь, удз къэкӏагъащӏэми хощыпыхьхэр. А псом я щӏымахуэ шхыныр зэрагъэпэщынми, гъатхи гъэмахуи, бжьыхьи псэху ямыӏэу толажьэхэр. Лэжьыгъэ бэв нэхъ къызытетхыр нартыхура, нартыхур халъхьэ, семышкӏэр халъхьэ. Узэрелэжьра, япэрауэ гъэр, гъэр зэрыхъу. Гъэм къыуитмэ, Алыхьым къыуитмэ уиӏэ. Ара. Адрэ аткӏэ етщӏылӏэнуӏэмэ, удобрение халъхьэми, сыт ящӏэми псори иращӏэ. Пари къагъанэкъым, псори мис иджысту куэд мыщӏэу нартыхур щӏадзэну, халъхьэну. Зы мазэ ныкъуэкӏэ уӏэбэмэ аткӏэ. Сытри ирифщӏу фи техникэр фиӏэщ? Псори иритщӏу-тӏэ ди техникэ диӏэж а къуажэм дэтщ, лэжьэн щӏадзэмэ къыдокӏри псори ящӏэж езыхэм. Лэжьыгъэм пэрымыту и нэгу къыхущӏэгъэхьэкъым Мурат. Пщэдджыжь ӏуэхухэр зэфӏэкӏауэ зэман мащӏэ къыхудэхуэми, пхъэ мафӏэм пэрысрэ ӏугъуэмэм зригъэууэ я ӏуэху зэрыкӏуэтэнум йогупсыс. Нобэкӏэ нэхъыбэу тегъэщӏапӏэ ящӏыр гъэшыр уэру яӏэныращи, ар хэзгъахъуэр ӏусыпхъуэ зэхуэмыдэхэр зэрыарари фӏыуэ ящӏэр. Гъэмахуэм иджысту удзыр къежьэмэ. Сенаж зэрыӏуах комбайн диӏэщи, удз деуэрэ удз хьэжа ядогъэшх. Къэтшым идубыдэжмэ, пщыхьэщхьэкӏэ ауэдэу ядогъэшх. Адрей щӏымахуэкӏэ люцернэ, хьэуазэ, силос, силос куэду догъэтӏылъ, ямэ мес иджысту къыздэсым илъщ, иджысту къыздэсым язогъэшх. Шэр къегъаблэ, ӏусыр ауэдэ къабзэ ӏус уиӏэн хуей зэхэлъу, ячменыр, гуэдзыр, нартыхур, семышкӏэр, ар зэхэлъу ядогъэшх. Ди мэкъупӏэ диӏэжкъэ, ди мэкъупӏэр пыдоупщӏ. Минитӏым нэс мэкъу бгъэтӏылъын хуей щӏымахуэм зэрыхъунур пцӏыхукъым, зэрыхэкӏыным щхьэкӏэ дэ тхуримыкъумэ мэкъур къыдощэху, мис а мэкъур иримыкъуным мис ауэдэу къыдощэху. Жэмыр хэдгъэхъуэну, мис иджысту жэмым къалъхур а жэмым я пӏэ идгъэувэнущи, ахуэдэу щыту дрикӏуэну хуэмурэ. Сытми гужьыдэгъэкӏщ мы лэжьыгъэр уэркӏэрэ. Си щхьэкӏэ къызощтэри, сэ сыщызогъэпсэху, сфӏэфӏу сахэтщ, ну, арыншэу уже сфӏэмыстыжынукъым. Сужэгъунутэмэ, иджыри къэскӏэ сужэгъуат, щызмыужэгъуакӏэ аращи, всё. Ахуэдэу кӏуэну адэкӏэ Алыхьым жиӏэм. Уи гъащӏэр абы епхауэ. Епхауэ-тӏэ. Иджысту куэдым ягъэкӏуэдыж былымри, ӏэщри, мэлри. Сыт ар къызыхэкӏыр уэ уи еплъыкӏэкӏэ? Е къызыхэкӏыр иджысту я къызэрысабийр цӏыкӏуу къыщытэджкӏэ къыжраӏэра, ицӏыхун хуейра, ӏэщ фӏыуэ плъагъун хуей, шкӏэ, мэл. Цӏыху иджыту сабий щыӏэщ, куэдыр къокӏуэ а си къуэшым я ипхъу, мис ахуэдэу даже и пхъур шы, шы фӏэфӏу, шы тетӏысхьу къакӏуэу, шы тедгъэтӏысхьу, къикӏухьу. Аткӏэ городым дей ипподромым макӏуэри шыхэм тесу ауэдэу къикӏухьу, мис ауэдэу щыту фӏэфӏщ. ӏэщ хуэдэ зомыхуэми, и шхыныр, и шхыныр къимылэжьыжмэ, ар уже пари къимыкӏыу ауэ сытми зепхуэ мэхъу. Ебгъэшхыр къилэжьыжын хуей, сэ ара сызэреплъыр. Хъызмэтым къегъэбыдылӏа хъупӏэм щыхъуакӏуэ шыхэм ящӏэтыр адыгэлъщ. Иужьрей илъэсхэм Мурат адыгэшыр къеугъуеиж икӏи егъэбагъуэр. Ар лъэпкъ хъугъуэфӏыгъуэхэр нэсу зыӏэрыгъэхьэжыным и зы ӏэмал лъэщуи ебжыр. Шы сугъуеижа, мис зы, тӏу, щы макӏуэ жоурэ япэ дызытесын шы диӏэу щыта, итӏанэ тӏэкӏу нэхъ такъыр сыхъури нэхъ нэхъ шыбз гуэрэхэр сиӏамэ, мохуэдэу, ахуэдэу жысӏэурэ къыхэсша, мо табунщик Урукчай Рамазан дей къыхэсшауэ щыта шыбзхэр, мис ауэдэу хуэур. Куэди сыщӏкъым сэ мо ди щхьэ щхьэкӏэ. Ди къуэш гуэрэм еттми, ди къуэшым и къуэ гуэрэм еттми, мис ауэдэу зыгуэрэ дедгъэхьэхын ахуэдэу щыту дыпылъщ, зыкъызэредгъэӏэтыжыным дыпылъщ. Уэ утетӏысхьэрэ? Сотӏысхьэ сэри, сотӏысхьэ, сиш сиӏэжщ-тӏэ, хэти дауэ, уадыгэу дауэ, уиш уиӏэжын хуей, уи ӏэпслъэпс дахэ цӏыкӏуу уиӏэу узэтесу щытын хуей щыгъуи. И пӏалъэр пцӏыхурэ сыт ядэплъагъур езыр адыгэшым? Я пӏалъэкӏэ ядэслъагъур мис ди къуажэм куэд дэсщ, зэдожьэ къызэдыдокӏухь. Ну, яфӏэфӏ, уже я гум итӏысхьауэ ахуэдэу яфӏэфӏу хъуащи, зратыжаӏэ, Пумэ жэуэ шыкӏэ хэти къекӏухь, мис субботэ, воскресенье жамыӏэу мис ауэдэу щыту йожьэри къыдокӏухь, Инжыджышхуэ, Беслъэней жытӏэкъым дэнкӏи. Сыт сэбэпу хэлъыр апхуэдэ зекӏуэ кӏэщӏхэм? Зекӏуэ кӏэщӏхэм, ну, ар къыбгурыӏуэу щытын хуей, уи гур шыр пфӏэфӏу щытын хуей япэрауэ. Шыр пфӏэмыфӏмэ, пари хэлъкъым. Уигукӏэ, ну, сыадыгэ жыпӏэмэ, сэ къызэрысщтэмкӏэ, егъащӏэм зэрахуа, ди адэжьхэм яӏыгъа ипэжкӏэ адыгэш зи цӏэу зэрахуам мис ауэдэу щыту и фэр, и пщӏэр мис ауэдэу щыту плъагъун хуей. Ара сызэрегупсысыр. И ӏэпслъэпсыр дауэ зэбгъэпэща? И ӏэпслъэпсыр хуэмурэ езгъэщӏа, къэсщэхуа, хуэдэу мис ауэдэу щытурэ сэ сызэрыхуейм хуэдэурэ езгъэщӏыжауэ сэ си шым и уани, и ӏэпслъэпси сэ сиӏэжу ахуэдэу щыту щытщ. Губгъуэр лэжьапӏэ къудейуэ плъытэу зэи уитыфынукъым, жеӏэр щӏалэщӏэм. Ар гъащӏэ псощ, ар псэукӏэ щхьэхуэщ. Мыбдеж жьыбгъэ къыкъуэур дамэ пхуохъу, укъыздэтэдж дыгъэм къару къыпхелъхьэр. Губгъуэр зи куэщӏ хъур щӏым и джэ макъыр гъащӏэ уэрэд зыхуэхъуахэращ. Дызыпежьа махуэр, мэлыжьыхьым и пщыкӏуийр сыткӏэ тхыдэм хэувауэ пӏэрэ? Илъэсищэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, нобэ хуэдэу къагупсысащ япэрей телеграфыр, япэрей автобусым Мэзкуу къалэм щызекӏуэн щӏидзащ, япэрей документальнэ кинор къыдэкӏащ, щӏэпхъаджагъэ зыщӏахэр кърыщӏагъэщыну япэ дыдэу цӏыхухэм я ӏэпэхэм мыхъур техыныр яублащ. А псом нэхъ гъэщӏэгъуэныжыр аращи, илъэс щэ ныкъуэм фӏэкӏауэ ягъэлъапӏэр тхыдэ хъумапӏэхэм я махуэщӏыр. Къэралым, хэгъуэгум, лъэпкъым и тхыдэм пыщӏа апхуэдэ хъумапӏэхэр дэтхэнэми мызэ-мытӏэу зэвгъэлъэгъуауэ къыщӏэкӏынщ, ауэ зэ фыщыхьэщӏауэ пӏэрэ нэр тӏэпихыу хуэпауэ ди пащхьэ къиувэ щӏэнхабзэмрэ гъуазджэмрэ хуэлажьэ гупхэм я щыгъын хъумапӏэм? Дэ иджы дыдэ апхуэдэ зым дыщыхьэщӏащ, зэманым и ӏэпапӏэхэр зытридза фащэ куэди щызэдгъэлъэгъуащи, фэри абы фыхэдгъэплъэжынущ. Хьэбэз куейм и щӏэнхабзэмкӏэ унэм иӏэ щыгъын хъумапӏэм и тхыдэр илъэс щэ ныкъуэм куэдкӏэ щхьэдэхащ, абы щӏэлъ фащэхэми яхэтщ лӏыщӏыгъуэ гъуэгу къызэпызыча. Фэилъхьэгъуэхэр зэгъэуӏуауэ щытыным хуэгъэза ӏуэхугъуэ куэд зэфӏах абы и лэжьакӏуэхэм. Ар зи ӏэмыщӏэ илъ Кочияевэ Земэ зэрыжиӏэмкӏэ, цӏыхухэр зэрызэхуэмыдэм хуэдэщ я щыгъын зехьэкӏэри зэрызэмыщхьыр, иныкъуэм гъэжауэ зэкӏуэцӏылъу къахьыж, адрейхэм укӏэлъыплъыжын къыпхудохуэ. Щӏыпӏэ шэпра зичамэ идодэж, щӏыӏу хуэныкъуэу къыщӏэкӏамэ, ар догъэтэрэзыжри, фӏыдолъхьэж вешалкэхэм. Мы ету зытездзэр жьы дыдэхэм ящыщ-тӏэ, бохуцей щӏагъым щӏалъхьэу щыта. Мис мыбыхэми къегъэлъагъуэ ар тӏорысэхэм зэращыщыр. Хъумапӏэм фӏэлъ фащэхэр къэралым и утыку зэхуэмыдэхэм щыхьэщӏащ, зэманым и ӏэпапӏэхэри ӏупщӏу зытридзахэри яхэтщи, ахэм нэхъ хуосакъхэр, тхыдэ жыжьэм пызыщӏэ къуэпсу зэрыщытри къагуроӏуэр. Мэзкуу ирикӏуауэ щытахэщ Ашэмэз ансамблым ящыгъахэ. Мис мыхэр гъэтӏылъыгъэ нэхъыжь дыдэхэм ящыщхэщ. Иджысту иджыри зыфӏ къэзгъэлъэгъуэнщ, мис мыр. Мыри абыхэм ящыщ, мыр я солист цӏыкӏухэм ящыгъыу щыта. Иджысту уеблэмэ дэ ди фащэ ядыкӏэхэр нэхъ пэмыщӏу щытщ, мыр мис мыпхуэдэхэр иджы ядыжкъым. Мыхэри нэхъ фӏыуэ зэхуэщӏауэ, нэхъ быдэу хэдыкӏауэ щытахэщ, шэпразхэр и кӏуэцӏымкӏи иту, мис мыпхуэдэ гъэбыдэпӏэ цӏыкӏухэри иӏэу. Езыми нэхъ пкъыщӏэту. Езыми нэхъ пкъыщӏэту, ахуэдэу яду щытахэ. Бзылъхугъэ ейуи диӏэщ, гъэтӏылъыгъэ нэхъыжь дыдэхэм ящыщу, мыри солист бзылъхугъэм щыгъыу щыта. Хуабжьу нэхъ и фэри нэхъ ӏей къэхъуа, зыкъым, тӏукъым зыщыгъар уегупсысмэ, ауэ щэкӏым зихъумэфа мыдежхэм тӏэкӏу ӏей къэхъуами, мис мыпхуэдэ хэдыкӏэхэри иӏэу щыта. Иджы тхьэмпэ цӏыкӏищыр къагъэлъагъуэ, ауэ нэхъ зэкӏэщӏэсу нэхъ хадыкӏыу щӏадзахэ. Сыт хувимурадыр-тӏэ? Худимурадыр зэрытхузэфӏэкӏкӏэ и фэ къытедгъэуэжыну дыхуей. Дауэ щытми, гъэтӏылъыгъэ бэлыхьщ, гъэтӏылъыгъэ нэхъыжь. Иджы фащэ дыкӏэмрэ а нэхъыжь диӏамрэ зэрызэщхьэщыкӏым еплъыт зэ. Мис мыхэр нэхъ зихъума хъуа тхьэмпэ цӏыкӏищыр, ауэ нэхъ зэкӏэщӏэсурэ макӏуэ. Мыбыи нэхъ зехъуэж, япэрейхэм гъущӏ хаду, дыжьынхэр хаду щыта. Иджы щхьэж езым зэр и нэгу къызэрыщӏигъэхьэкӏэрэ ед. Мыр ди Ашэмэз цӏыкӏу ансамблым ей. Щӏалэхэм яйри фызгъэлъэгъунщи, зэщхьэщокӏ. Цӏапӏэу куэдкӏэ зэщхьэщыкӏыщуи щыткъым уегупсысмэ. Шэпразри зэриӏэ, и дыкӏэ ӏуданэ цӏыкӏури зэриӏэ. Мис мыдежым нэхъ зэхъуэкӏа мэхъу, цӏугъэнэхэр нэхъ хадэ, мыдей хэдыкӏахэри иӏэжкъым. Зэщхькъым фащэхэр къызыхэха щэкӏхэри, япэм къэдабэр ӏэслъэст, зэрагъэщӏэращӏэхэри зэпыубыдат. Нобэ яхъумахэм яхэтщ бжыгъэрэ зэрагъэзэхуэжахэри. Мамхэгъ Зуридэ илъэс куэд хъуауэ щӏэнхабзэм щолажьэр, Хьэбэз куейм и къэфакӏуэ уэрэджыӏэ гупу хъуар и нэгум щӏэтурэ къекӏуэкӏащ. А псом пыщӏа гукъэкӏыжхэри къыздежьэр мы хъумапӏэ пэшым и дежщ. Ахэм ящыгъахэр, ар ящыгъыу здэкӏуахэр, къахьа увыпӏэхэр, псори уи нэгу къыщӏегъэхьэж. Мыбы мы фащэхэм езыхэм я нэгу щӏэкӏар къапщтэмэ, куэд дыдэ ялъэгъуауэ зылъэгъуа фащи яхэтхэщ. Москва кӏуахэу ди Ашэмэз гуп нэхъыщӏэ цӏыкӏухэр Кремлевский дворецым зэрыхэта фащэхэм къэна гуэрэхэри щӏэлъщ, сэ сщӏэрэ, адэкӏэ Бельгием, Голландием щыщыӏахэм щыгъуэ ди Адиюх гупыр апщыгъуэм ящыгъа щыгъынхэри фӏэлъщ. Адэкӏэ и кӏыхьагъкӏэ, и щытыкӏэкӏэ, ӏэгъуапэхэр зэрыщӏахэр, ахэр зэрыщыту къонэ-тӏэ, ар щытын хуей ахуэдэу фащэ щыжыпӏэкӏэ фащэр и ипкъ зэрытам къинэн хуей. Ущӏэхьэмэ, щыгъын фӏэлъапӏэм Бельгием щыхьэщӏар къыщӏэпхыжыфыну? Иджысту деплъынкъэ. Мис мыр куэду зэтелъщира, ауэ зэрыщыту къэсщта. Мис мы фащэр къапщтэмэ, мыр куэдрэ зэгъэзэхуэжауэ хъуа, мыр-тӏэ. Ауэ мис мы фащэхэр. Ящыгъауэ щыта абы щыкӏуахэм щыгъуэ. Езы фащэхэр Осетием щадауэ щыта мис мыр. Фащэ дахэщ къапщтэмэ. и зэхэлъыкӏэкӏи адыгэхэр сыт щыгъуи удзыфэ яфӏэфӏщ. Фащэхэм нэхърэ нэхъыжьыжу мыбдеж щахъумэфащ пхъэ вакъэхэмрэ бзылъхугъэ пыӏэхэмрэ, ахэри зэрагъэзэхуэжауэ гъащӏэм и дежи къыщагъэсэбэп. Сценэм щытеувэкӏэ мыцӏантхъуу, тыншу хъыджэбз цӏыкӏум щыгъын щхьэкӏэ, мис мыпхуэдэуи пхъэ вакъэхэри диӏэ, мис мыпхуэдэ цӏугъэнэкӏэ дахэу, жьы хъуа мыри, жьы хъуа. Мыр щащти къохъу, я къэфэкӏэм елъытакӏэрэ. Елъыт зэ мис мы пыӏэри а гъэтӏылъыгъэ нэхъыжьхэм ящыщ. Хуабжьу гъащӏэфӏ къигъэщӏа жыпӏэмэ пцӏы быупсынукъым. Зыщыгъами Сэтэней и цӏэт ар, мис тритхауэ щыта. Хуабжьу и лъащӏэм нэхъ быдэу пыӏэм зиӏыгъын щхьэ картон ӏув щӏабзэу щытахэ япэм щыгъуи. Иджыстуи ара зэрыщытыр, картон ӏув щӏабзэ. Мыр уеблэмэ тӏэкӏу хуеину къыщӏэкӏынти, иридыкӏа пыӏэри, ауэ пыӏэжь дыдэхэм ящыщ. Фэилъхьэгъуэ нэхъыжь дыдэхэр жьантӏэм щахъумэ къудейкъым, ахэр къагъэсэбэп куейм щылажьэ цӏыхубэ театрхэм зэман блэкӏахэр къызыхэщыж теплъэгъуэхэр щагъэувым и деж. Кърахьэлӏэжа нэужь абы бзылъхугъэ гумызагъэхэр кӏэлъоплъыжри, дыщэм ефӏэкӏ къащыхъуу и пӏэ ирагъэзэгъэж. Ящӏэр, блэкӏа зимыӏэм и къэкӏуэнри зэрытӏасхъэр. Дыгъэкӏэ дгъэхуабэу, тхыдэкӏэ щӏэдгъэбыдыхьыжа пщэдджыжьыпэ сыхьэтхэр и кӏэм нэсащи, фӏэхъус фызохыж си лъэпкъэгъухэм, махуэщӏэ къэунэхуари щӏэщыгъуэу екӏуэкӏыну, абы фӏыгъуэ куэд къыфхуздихьынуи сыфхуохъуахъуэр. Фӏыкӏэ.